Hello, moi ase Moamla, eta sabo Hornbill TV Roundup News. December te nutun district hua Chumoukedima laga administration to 73rd Republic Day manabole pura tayari jai ase. Chumoukedima laga parade to Chumu local ground te manabole ase aro parade te panchta march past contingents khan thakibo. Tate First NAP, Patkai Christian College, Saint Joseph University, Government Higher Secondary School Chumoukedima aro Nagaland Police Central School Chumoukedima aro ekta Assam Rifle military band khan participate kuribole ase. Hornbill TV reporter Jivan Rai Chumoukedima laga Deputy Commissioner Abhinav Shivam logo khota kurishe aro etia etu laga report sabo. Ase full fledged district. Tai khan 73rd Republic Day tu manai ase local ground te. Aru tai khan karne etu first time ase eneka celebration kura tu. To etia aji tai khan la rehearsal thakise, final rehearsal. To ami khan janibo ete kiman ta contingents khan kun kun khan participate kuri ase. Ami khan lote Chumoukedima district laga first Deputy Commissioner Mister Abhinav Shivam bi ase. Tai lo janibo, ita keneka rehearsal khan, practice khan chuli ase aru kiman ta contingents khan ahi kena ase. Yes, sir, welcome to Hornbill TV, sir. Thank you so much, thank you so much. This was the last dress rehearsal. Apni khan to fojit te bi aishe, moi janaishe to aji 3 PM te ama khan laga plan thakishe. Aji to last dress rehearsal thakishe. Apni bi saishe ama khan sab VIP laga situation simulate kore kena korishe. To bhal pora full fledged thakishe etu to. Aru ama khan panchta contingent ase. First NAP ase, Patkai Christian College ase, Saint Joseph University ase, GHSS School Chumoukedima ase, aru Nagaland Police Central School laga ase. Aru band to ama khan ke seven Assam Rifle provide koraishe. Okay, sir, itu apni khan la ita Republic Day celebration karne security measures tu keneka ase? Security nimite ama khan to peripheral security aru sab plan koribo. Etia bi DCP tu security nimite meeting rakhishe. Tai security arrangement kore kena ama khan ke aji sham te brief koribo. Hole bi ama khan ki ki high rise ase, sab te jai kena police pora hi cover koribo. Tate police bi bohabo. Aru etu nishina hobo. Detail plan to aji sham tak ahi jabo. DCP is on job on for that. So, etia citizens khan to kiman nishina participate kuribo nishina lage apni? Etia to number to kobo na paribo, ama khan invitation to dibo, hole bi sabke etu bi janai dishe, kila mane corona laga SOP bi hobo, to guideline follow kore kena, social distancing follow kore kena manu khan ke matishe. Manu khan to bishi excited ase, hole bi corona laga condition bi ama khan ke sabo lagibo. To etu sai kena hi ama khan koribo, mask, sanitizer sab lagabo, aru etu bi ensure koribo ki sab vaccinated manu khan hi ke matishe. To etu hi plan ase. I mean, we are from Saint Joseph University. It is in Nyikishi village, and we are very excited for this parade since it is our first time in Chumoukedima. So we've been practicing a lot, and we are hoping for a great, great day at 26th. Okay. In your team, how many girls are there and how many boys? Majority we have girls. About total we are in 23. There are five boys, and then rest are girls. Yeah. The 26th for India is a very great day. We should all participate in this. Okay, now we have the team commander of which school? NPCS, Nagaland Police Central School. Can we know about your team first of all? My team member is 24 or 27, yeah, and we are happy to participate here. Okay, now we have the team commander of government college, government school. Yes, government. Okay. How is your preparation going on? Like, preparation to bhal ase and like bhal ase, sob manu thik thak ja ase. Acha, can we know your name, please? My name is Temjun Kumar, sir. How many girls are there in your team and how many boys? Majority we have girls, sir. Okay, so we have from Patkai College. I'm feeling so excited and also a bit nervous, as this is the first time for me to march on a parade. And can we know about your team, please? We have 30 cadets here, 20 boys and 10 girls. And also, we have been practicing this for 45 days. And I'm really proud to have them. They give us the full cooperation and we are doing good so far. Ami khan ete team commanders khan lote olop kotha patise aru janise aru maiki manu khan bishi participate kura ami khan janise ete bi. Itu ami khan itu ground report te ami khan lote ase camera person, Mr.